puarta chi. Vai, in nome di Dio, avanti! Dai.